looks like it was an illegal connection that started. It started in one shack, and when the shack caught fire, it affected other shacks. Ngaphaya kwentsapho ezingama-200 zishiyeke zingenamakhaya emva komlilo oqhambuke kwindawo yogobityholo kwaMai-Mai eRhawutini. Zikhona idam kodwa ke ngoku i-infrastructure ye-plumbing ngaphansi kwemhlaba ayimaintainwa ke ngoku ziyarusa. Ziyanda iingxaki zokoma kweempompo zamanzi kumasipala ombaxa waseNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Bhetani Mzantsundu kwindawo ngeendaweni kuzo sithi yamkela novimba wethu ngokuhlwanje. Ukuxokomezelwa kombane ngokungekho mthethweni ingangunobangela womlilo otshabalalise amatyotyombe kwaMai-Mai eRhawutini. Zintsapho ezingaphaya kwama-200 ezishiyeke ezingenandawo yokufihla intloko emva kokulahlekelwa impahla emlilweni ngentseni yanamhlanje. Bacholachola izinto ezishiyekileyo emva kokuba amatyotyombe abo etshatyalaliswe ngumlilo phezolo. Lo mlilo ushiye uninzi lungenandawo zokufihla intloko. Abenkonzo ezingxamisekileyo eRhawutini bathi batsalelwe umnxeba ezinzulwini zobusuku bafika le ndawo igutyungelwe ngamadangatye omlilo. Abenkonzo ezingxamisekileyo bakwazile ukunqanda lo mlilo kodwa unobangela wawo awukaziwa. We're still waiting for a full report. But that's what is being reported by the people who are on the ground, that it looks like it was an illegal connection that started. It started in one shack, and when the shack caught fire, it affected other shacks. Kungoku nje abanye abahlali bakwaMai-Mai abanandawo yokufihla intloko. Immediate plans will be taken care of by disaster management, community development, as well as social development. Community development has made a facility available, we believe, in the Bez Valley area. Icandelo elijongene nentlekele kule ngingqi neenkokheli zabahlali zizama ukubala abantu abachaphazelekileyo. The occurrence is classified as a major incident and will be dealt with accordingly. Isithethi secandelo elijongene nentlekele sithi baza kubanika uncedo abahlali abalahlekelwe ngamakhaya abo kulo mlilo. Kusenjalo abacimi mlilo ababini bangeniswe esibhedlele ngenxa yomonzakalo emva kokuzama ukunqanda umlilo oye wanwenwa kwiintaba ezikwingingqi yaseSomerset West eKapa notshabalalise izindlu eziliqela. Seyizinsuku ezimbalwa lo mlilo uqalisile. Kukholelwa ukuba umoya obhudlayo unwenise ngamandla lo mlilo. The fire started on Wednesday at the Lawrenceford farm, and yesterday morning, Saturday, the fire jumped over into the nature reserve. We've been able to deploy about 90 staff from the city of Cape Town. Today alone, we have about 24 vehicles on site, and of course, our partners with the Wildfire Fire Services Volunteer Group, they've also got a complement of 20 people on site. Kubizwa amaqela abacima mlilo kuquka neenqwelontaka ukuzama ukucima lo mlilo kodwa usaqhuba ngenxa yomoya obhudlayo okwangoku awukaziwa unobangela walo mlilo kwaye kusaphononongwa umonakalo. Ngulubaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Sihle Zikalala uthi umonakalo odalwe zizikhukhula zakutshanje kwelaphondo ubalelwa ku-25 billion rand. Lokazikalala benikezela ngengxelo nenkqubela phambili kurhulumente wephondo ngomonakalo odalwe zezizikhukhula. Uthi lo monakalo uquka iziseko zophuhliso, imveliso kuquka necandelo lezolimo. The cost of the flood damage is officially at 25 billion, affecting infrastructure network, manufacturing and agriculture. The impact of the floods on eThekwini has been massive, and we believe that while we attend to the entire province, we should speed up our response in eThekwini, because this is where we are to make the greatest impact on reversing the destruction that took place. In particular, settlements located closer to the rivers and washways in our coastal areas, informal settlements, were among the most affected, especially those located in poor terrain.
Njengoko ekhula amakhwelo kuba umongameli Cyril Ramaphosa akhe achaze ngolwakhe ulwazi lentsumantsumane yebholo lokuphangwa kwefama yakhe nemibutho yoluntu iyambongoza kuba adaphume egusheni atsho akwaziyo. Kwiveki ephelileyo ityalike nemibutho engenzi nzuzo yaxekwa inkokheli ye-EFF uJulius Malema awazityhola ngokuthula angaphawuli ngezityholo ezityatye kwa umongameli. Ilugxwabevu ngumsindo inkokheli ye-EFF igxeke ukutyatyum kwetyalike nemibutho engekho phantsi karhulumente. Now Ramaphosa is charged with kidnapping, money laundering and bribery, but there is a complete silence from the likes of Freedom Under Law, CASAC and OUTA. All of these institutions always turn a blind eye when their puppet Ramaphosa is involved in corruption. Kanti intloko yezomthetho kwi-OUTA uStephanie Fick ithi awuqini ncam umnqwazi wayo ngezityholo zalo wayesakuba ngumlawuli jikelele wezobuntlola uArthur Fraser. I mean, to accuse a sitting president of money laundering because he apparently has money stashed in furniture. There's photos of some things, but the weirdest thing about this, there's no photos. There's so much hearsay. Kanti ke i-Corruption Watch ithi ziyaxhalabisa ezityholo yatsho imemelela kumongameli ukuba aphume egusheni. I think it's really for the president not to hide behind the notion of an investigation, but to bring us into his confidence. The president needs to take the nation into his confidence and give us his version of the story. Why was so much cash being stored at his farm? Usosi bajikelelwe ibhunga letyalikezo loMzantsi Afrika uSolfefe Malusi Mpumlwana ubongoze abemi beli ukuba baqinise ukuthandaza ukuze inyani iphume nokuba kusehlathini. We've been disturbed quite a bit by the allegations that have been published relating to the theft of money from the president's farm in the alleged aftermath thereof. We urge proper and independent investigations. Ukanti i-EFF ithi umongameli makathi gu bucala esikhundleni ngelixa lusaqhuba uphando ngolu lwabhice. Usihlalo kazwelonke we-ANC uMnumzana uMantashe uxelele amalungu ebezimase intlanganiso yeliqela eVelkom eFreystata ukuba eliqela liphantsi kohlaselo macala onke. Uqhube wathi kufuneka kwenziwe iinzame ezibonakalayo ukuthintela ukwehla kwenani lamalungu eliqela kunye nenkxaso yawo. Uthe ukuba oku akwenziwa i-ANC ngaphulukana nolawulo lweliphondo kunyulo jikelele olandelayo. Usihlalo kwazolonke umbutho omkhulu ephuma ingqini ukuvuselela lo mbutho. Besoloko kukhulu ukugxeleshana ngezikhono zamehlo eFreystata susela kumiselwa kwale komiti yethutyana. Amalungu amangalele kwinkundla zomthetho ngokuba semthethweni kwale komiti yethutyana. La malungu akwafuna kubanjwe inkomfa zengingqi nephondo. We are going to launch this province. It will not go to the National Conference as an IPC. It will go there as a province that has been launched with a proper PC. Kumba amalungu amangalela lo mbutho enkundleni uMnumzana uMantashe uthe iyanhlukwana iza kuhlala ikhona kodwa ukuvuselelwa kweqela kuza kuqhuba nako. Don't wish away factionalism. You do political work. People must appreciate the harm that is inflicted by factionalism, and you do that by the meeting that we are from. We discussed that in detail, that let's get out of pockets of individuals, be members of the ANC. Le komiti yethutyana yanqwala ukuba eneneni usemkhulu umsebenzi omawenziwe eFreystata. Not much progress has been made, we must say, but we have actually been moving through regions. uMnumzana uMantashe uthe unethemba eliphilayo lokuba iphondo laseFreystata lakubesele liyibambile inkomfi yonyulo phambi kokubanjwa kwazolonke kumbutho wesizwe. Ziyazisoma nko iimpompo zamanzi kumasipala uMbaxa iNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Iinjineli zamanzi zifumanise ukuba awasakwazi ukugrunjwa amanzi kwidama eMpofu, nto leyo iza kuchaphazela iilokishi zabafumileyo ezingama-30 eGqeberha. Luyalusondela kulo masipala uMbaxa. Indawo eziliqela kulo masipala sele zuluva ulwamvila lokushokoxeka kwamanzi ngenxa yokwehla komthamo wamanzi kumadama. Kwa itanki ezazikho safe zona kuqala because siva iruma ngeruma ngapha kuthiwa kufakwa izinja kufakwa intoni azikho safe. Apha emathanzima asinamanzi ngentla
apha ekhaya kwamphilisi bagrumbile bandishiye kunjalo. Zikhona idam kodwa ke ngoku i-infrastructure ye-plumbing ngaphansi kwemhlaba ayimaintainwa ke ngoku ziyarusa. Lo masipala uphulukana nomyinge ka-30% wamanzi ngenxa yemibhobho evuzayo, nto leyo evakalise inkxalabo kwibhunga loshishino leNelson Mandela Bay. As what we are currently experiencing is a water management crisis. There are a number of other issues which have further worsened the situation, such as the lack of accountability and urgency. Masipala uthi uzama ngandlela zonke ukuphepha uDay Zero. Sihleli nje siyabongoza siyadomboza ebantwini into mabahlise izinga lokusebenzisa amanzi ukwenzela into yoba nalento ibizwa ngoDay Zero izobhekela ingabi kufutshane. Amadama amahlanu abonelela ngamanzi kulo masipala ame kumyinge ka-12.22%. Abahlali bayabongozwa ukuba bathi gqolo ukonga amanzi. Kwindaba ze-SABC ndikulwando nomoya Gqeberha. Sebelezempilo lilumkise abasebenzi mgodini abagulayo okanye abonzakele besemsebenzini kuba bangasebenzisi inkonzo zabucala ezibathembisa ngokubafunela imbuyekezo okukulandela ukutyelwa imali kwabasebenzi mgodini baseMpuma Kapa, eMntla Ntshona, eLimpopo naseMpumalanga ngabantu ababesithi bayabanceda babanika ubucwabalalana ngelixa bona bezixhathulela eninzi imali. Iinzame zesebe lezempilo zokuhlawula imbuyekezo kubasebenzi abagulayo okanye abonzakala emigodini ziqhwaleliswa ngongqala intloko abazixathulela kwimali zabasebenzi. They open a bank account and then they hold on to the card. So which means therefore that now they've got the PIN and they've got access to funds. And then when we pay the full amount into the bank account, what they then do, they go there, they will withdraw. If, for argument's sake, the payment is 160,000 as an example, they will take 100,000 and give the X-minor 60,000, noting, and the X-minor would know that at least they are paid and they'll be happy. Uthi ndafaka ibango elikwinqanaba lokuqala ndafumana i-49,000 kwatsalwa i-20,000 endikwaziyo akufanekanga itsalwe. Baninzi abasebenzi mgodini abahlangabezana nale ngxaki. Uthi imali endiyifumeneyo ayizange ifike ku-50,000 kodwa ndiyoyika ukufaka isicelo kuba ndizotyelwa imali ngondlela mnyama. Ngokwesebe lezempilo kwavulwa amatyala obuqhophololo kodwa kusaphandwa nangoku ngabasemagunyeni. Eli sebe lihlabe ikhwelo kwaba besebenza emigodini ukuba bahlabe bekhangele xa befaka izicelo baxelela amapolisa xa benorhano lwento erhuqisa umrhaji. Icandelo leendaba zokhozi FM liqejwe olungatsitywa ntwala emva kokuwa komthi omkhulu nobeyintandane yomfundi wendaba umfi uScelo Mbokazi nobesaziwa njengombhishophu omkhulu. Mbokazi usutywe lulwamvila lokufa kwisibhedlele saseThekwini ngolwesihlanu eneminyaka eyi-59 ubudala. Uginywa leli gongqongqo lokufa emva kwekhefu elide kusasazwe ngenxa yempilo enkenenkene. Lena ke indlela abangani kanye nalabo abebesebenza noMbokazi abazomkhumbula ngayo ekhonze ukuziculela nokudansa. uMbokazi ubenegama lesidlaliso abalaleli bokhozi abebemazi ngalo elikaMbhishophi omkhulu. Ungene esikhundleni sokuba ngumfundi wendaba emsakazweni ukhozi eThekwini ngo-2003. Engakangeni kwezokusakaza usebenze ebhange. Umndeni uthi uzomkhumbula ngamancoko akhe. Sidumele kakhulu ukushiwa umfowethu uScelo Mbokazi obesegule nokho isikhathi esingango-2 years engene ephuma ezibhedlela. uMbokazi ubengumfundisi ebandleni iKwaNkanyana Zion Church. Umngani wakhe omkhulu ongumsakazi odumile uSiqemeza Sipho Mbatha uthi uMbokazi ubeyihlupha ngalabo abakhathalele. Bakhona into engifunayo noma engifisa ukuyazi ubukwazi ukuphakamisa ucingo umfonele engekho ngisho nasemsebenzini akwazi ukuthatha through kuleyo nto leyo ekhona noma kusuku uyifuna but akuphelanga lapho seyakhanda ubudlelwane obubukhulu kakhulu ukuze kuzoba lesi sikhathi inkosi emthatha. Ababesebenza noMbokazi ophikweni leindaba bathi bazomkhumbula kakhulu umbhishophu omkhulu. Umuntu obengodependa kuyena ngaso sonke isikhathi, umuntu obekuthi makune crisis athi
ngenze njani ngicela ungitshela ukuthi ngingasiza kuphi. uMbokazi ushiya ngemuva unkosikazi wakhe nengane eseyikhulile eyintathu uzongcwatshwa ngomgqibelo emandeni enyakatho nesifundazwe. Bongani Gema, Iindaba ze-SABC eThekwini. Abafundi ababini baka-Grade 10 eGeorge kwiphondo lasentshona Koloni baphumelele ukhuphiswano lukazwelonke beluqhutywa liSebe lezamanzi nogutyulo. Abafundi bafumene imbasa kwicandelo lolutsha ngokuvelisa isixhobo sokulondoloza amanzi. Kungoku nje abafundi baza kuntingela kwelaseSweden ngo-August, nalapho beza kukhuphisana nabanye abafundi abaphuma kwamanye amazwe ehlabathi abavelise ezinye izixhobo zamanzi kwiziko iStockholm International Water Institute. Amagorha kumlo wokonga amanzi. Emva kokuqaphela indlela amoshwa ngayo amanzi esikoleni sabo, esisibini sivelise isixhobo esizakulwa nokuvuza kwetepu. Then saqonda okay, le device isebenza esikolweni and yenza i-difference esikolweni. Kutheni singayithathi sifa kwezinye izikolo nakwi-communities zethu kube siyazi ba itepu amanzi aphuma kuzo yi-problem. And the trigger is pushed inwards and the water will flow, and once the learner lets go, or whoever is using it lets go of the lever, it immediately stops the water flow. Esisixhobo senze nabanye abafundi babe nomdla wezifundo zobunzululwazi. Esisibini sijizwe ngenkxaso-mali ukuze silandele ikhondo kwicandelo lamanzi. The Western Cape, it was hit very hard in terms of the drought. So when the schools are coming up with innovative measures like this one, we are very excited because this is something that can be rolled over through the entire country. Emva kokugqiba izifundo zabo edyunivesithi, esisibini siza kuzibandakanya nesebe lezamanzi kwinkqubo yoqeqesho isithuba seminyaka emithathu. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Kanti abantu baphefumle ngeli nqaku kwiqonga lethu leWhatsApp. Masithembe ke urhulumente woMzantsi Afrika uzokubaxhasa abantwana ngokuvelisa kwabo lemveliso konga amanzi. Ndikwabavuyela into kokuba benze into enqabile kakhulu engakumbi kwibala elintsundu. Mabahambe ke babheke kulizwe laseSudan bayokubonakalisa isakhono sabo. Izindaba ezinhle lezimsakazi sibabongelela abafundi ngoba inkinga yamanzi inkinga esibhekene nayo ngempela nosekufanele kuqeqeshwe abantwana basebasha ukuze bezokhula benolwazi. Sibafiseleke nempumelelo qhudelwano abazoba nawo eSweden engazuthi nabo bangawuphumelela. Yazi indaba ezimnandi umsasazi wami. Ngifuna ukuthi kubo ayibambe kanjalo bangayiphoncuncune. Ithintinga ntakandini. Ingomso labo ngomsasijongela ukhulu kubo. Basebenzile abo bafundi abo basebenzile kakhulu, siyawubulela umsebenzi wabo wezandla mkhulu kakhulu ngoba ke kwicala lasentshona Koloni siyabethakala kakhulu kwicala lamanzi. Sibanqonelela impumelelo nohambo oluhle olunezibusiso njengoba sebezikhombisile ukuthi ke bangabanqobi. Kumele baqonde ukuthi lapho beya khona abamele intshona Koloni kuphela kodwa ke bamele uMzantsi wonke. Mawethu masithi xha kuloo ndawo ndekubele ixesha elizayo kamnandi.